Yela. Ndizoba late emsebenzini kawenze laa nto ebendithenze. Unifuna ntoni sisi? Yintoni undifuna yona? Awunamyeni, ucama phasi bakuthini ungenamyeni? Ngendlela ophatha ngayo abantu awubaphathi kakuhle abantu 2 months ndile lapha kaboni nendoda ongena yapha emnyango. Nowani indoda yakho yakushiya, yakushela into ezuzenzayo. Awubaphathi kakuhle abantu. Minqweno wasweleka esenenyanga, esemncinci umntanakho. Awunalo nesizilo lona. Lahlala khotha uyibeke phayana because awuphinda ube namntana. Sogcina into ongazuphinda ufake emuntu kuyo. Ilahle because awuphinda ube nawo umntana. Ogqirha nonesi lento babexele yona babeyazi bexelene. Uthixo nje bekwenzele into uyiyo ungazuphinda ube namntana. Yenza amasibongo uba ukwazi uphatha abantu kakuhle. And ke kufanele information likamva lo wami umntana. Ngowe rape. Samntana sihamba kwalapha kwakho.